kuuleb. Tere, ema, kus sa oled? Aga mis kell sa koju jõuad? Olgu. Jah, ta vaatab telekat. Tšau. Vanaisa. Ema helistas ja ütles, et ta peab hilja õhtuni balletti proovis olema. Ja sina pead minuga mängima. Ma pidin tegelikult keppi kündi minema tegema. Jah, aga sa ei saa täna minna. Sest keegi peab ju minu järele ka vaatama. Mängime poodi, nii et mina olen müüja ja sina oled ostja. Kas sul raha on? Ega vist ei ole. Oota, ma toon sulle mängu raha. Palun, siin on 3000 krooni. Kärt, see on 300 krooni. Oih, nüüd on 3000. Aitäh. Mine sinna trepi juurde ja tee nagu sa tuleksid mängult poodi. Tere. Tere päevast. Kuidas ma saan teid aidata? Ma mõtlesin, et mul oleks vaja uut tooli või midagi sellist. Jaa, meil on siin isegi mitu tooli. Siin on väga hea taburet. Näete, neli tugevat jalganal kannatab mitu sada kilo. Aga miks seal keskel auk sees on? Seda ma ei oska kahjuks öelda, aga võin teile alla indluse teha paar sada krooni. Aga siin on veel tumba. Siin pea saab istuda. Ja samas on see kasti eest ka. Näete, siia sisse saab igasuguseid asju panna. Jah, aga ma olen juba vanem inimene, et tahaks selga ka toetada. Aga see kiiktool on ju siis just teie jaoks. Roheline sametist kangas, otse pärsjast. Sobib teie kampsun ja tuhvlitega. Tugev tammepuit, kiigub väga hästi. Ja kui palju see maksab? 25 000 krooni, aga teile on see 23 000. Kas teil midagi odavamat ei ole? No, üks diivan on meil küll alla hinnatud. Siin on mõned moosi ja šokolaadi plekid peal, aga muidu... ei! Ema tuli koju. Kärt, palun ära seda diivanit küll ära müü. Ma olen terve hommiku päeva õhtu tantsinud ja ma annaksin praegu selle diivanist väga palju. Väga huvitav. Milline on teie pakkumine, härra? 3000 krooni. Ja ema, sinu pakkumine oleks? Pitsa ja hästi suur topsides jäätist. Müüdud!